suvi. Must mops Sitsiilia nina püsti, lehvitab saba, sest Pärnu on nii lusti. Liivarand ja männi metsa aroom, suveniiripoes ootab nukkude koor. Mops Sitsiilia, Pärnu linna sõber, mops Sitsiilia, Pärnu linna sõber. Mops Sitsiilia ja Pärnu suveniiripoes sõbrad. Ühel kaunil suve hommikul vaatas perenaine aknast välja. Mõtles natuke ja küsis. Sitsiilia, mis sa arvad, kas lähme Pärnusse? Sitsiilia oli must mops. Ümar nagu kukkel, silmad suured nagu 2 musta oliivi ja kõrvad pehmed nagu samed. Sitsiilia oli uudishimulik, lahke ja väga-väga suur hurmaan. Üle kõige armastas Sitsiilia süüa head toitu ja saada hellitust võõrastelt inimestelt. Selles oli ta tõeline meister. Sitsiilia keerutas sabakest nii kiiresti, et see sai peaaegu sõlme. Pärnu! Ta oli sellest linnast kuulnud. Pärnu on eriline linn, seal on pikk valge liivrand, kus lained sosistlevad tasaselt. Männimetsad lõhnavad soel päeval nii imeliselt, et tahaks kogu aeg sisse hingata. Inimesed on seal soed ja naeratavad, nad tervitavad võõreid nagu vanu tuttavaid ja toit. Sitsiilia nina hakkas juba tööle. Kohvikud, restoranid, värske sai. Sitsiilia oli juba ukse juures. Pärnu suvi. Must mops Sitsiilia nina püsti, lehvitab saba, sest Pärnu on nii lusti. Liivarand ja männi metsa aroom, suveniiripoes ootab nukkude koor. Mops Sitsiilia, Pärnu linna sõber, mops Sitsiilia, Pärnu linna sõber. Perenaine pakkis kohvri ja Sitsiilia vaatas hoolega peale, mis sisse läheb ja mis mitte. Ta nuusutas iga asja igaks juhuks. Bussis leidis Sitsiilia endale koha akna äärde ja vaatas uudishimulikult välja. Metsad, põllud, väikesed külad, kõik lendas mööda. Sitsiilia nina töötas täie auruga. Nende kõrvale istus vana härra paksude prilliklaaside ja lahke naerutusega. Ta sõitsis samuti Pärnusse, oli Tallinnas lastelaste juures külas käinud ja nüüd oli aeg koju tagasi minna. Oi, kui armas mops, ütles ta kohe soelt ja lootes Sitsiilia väikse tüki keedetud suvikõrvitsad. Sitsiilia nuusutas ettevaatlikult, maitses ja sõi ära. Väga viisakalt muidugi. Vana härra muigas rõõmsalt ja silitas Sitsiiliat kogu ülejäänud tee. Perenaine vaatas seda nähes soelt ja mõtles, Sitsiilia leiab sõpru igal pool. Pärnus astusid kõik 3 bussist välja. Vana härra lehvitas lahkudes. Head puhkust, väike sõber, ütles ta soelt. Sitsiilia lehvitas sabakesega vastu. Pärnu suvi. Must mops Sitsiilia nina püsti, lehvitab saba, sest Pärnu on nii lusti. Liivarand ja männi metsa aroom, suveniiripoes ootab nukkude koor. Mops Sitsiilia, Pärnu linna sõber, mops Sitsiilia, Pärnu linna sõber.
Pärnus kõndisid perenaine ja Cecilia rahulikult mööda ilusaid tänavaid. Suveniiripoodide aknades paistsid värvilised kujud ja kohvikutes lõhnas midagi imelist. Cecilia vaatas kõike suure huviga, nii palju põnevat oli ümberringi. Spa hotellis astusid nad sisse ja administraator vaatas kohe Cecilia poole. Oi kui armas mops, heatas ta ja kummardus Cecilia poole. Cecilia võttis seda kui iseenesestmõistetavat ja lasi end hellitada. Tuba oli ilus ja hubane, pehme diivan, suured aknad ja väike kauss veega, just Cecilia jaoks. Õhtul tõi kokk spetsiaalselt Ceciliale väikselt taldriku täies soe kanasuppi. Cecilia maitses ohkas rahulolult ja siirutas end diivanile laiali. Siin on väga hea, mõtles tema. Väga hea küll. Perenaine naeratas ja vaatas aknast välja. Õhtune Pärnu oli rahulik ja ilus. Aga järgmisel hommikul, jalutades koos perenaisega vanalinnas, jäi Cecilia sammu pidama. Seal oli midagi huvitavat. Üks väike pood. Aknal kutsusid teda sisse nukud rahvariietuses. Cecilia vajutas nina vastu klaasi ja vaatas. Nukud seisid seal uhkelt kiiravates seelikutes ilusate peakattega ja tsikitud põlledega. Nad olid nii elusad ja soed, nagu ootaksid kedagi. Cecilia tormas sisse ja perenaine järgi. Poes oli hubane ja soe. Riiulitel seisid väiksed maekesed, kassikujud ja igasugused imelised asjad. Perenaine ja riiuleid uurima. Ja siis sosistas üks nukk. Sinise seelikuga ja punase peapaelaga. Pst, mops, me peame sulle midagi rääkima. Cecilia vaatas ringi. Perenaine ei pannud midagi tähele. Me oleme sinus kuulnud, jätkas nukk. Pärnus räägitakse, et sinule saab loota, et sa oled aus ja kohusetundlik. Meil on suur mure. Rääkige, ütles Cecilia tõsiselt. Kuulan. Nukk ohkas. See pood võidakse sulgeda, inimesed ei käe enam nii palju poes. Aga me oleme Eesti käsitöö. Me oleme osa sellest linnast, osa sellest kultuurist. Ma ei taha kaduda. Cecilia silmad said tõsiseks. Ta mõtles natuke ja ütles kindlalt. Ma aitan teid, mul on plaan. Cecilia istus maha ja mõtles. Nukud vaatasid teda põnevusega. Me korraldame etenduse, ütles Cecilia lõpuks. Päris etenduse rannas, kõigi inimeste eest. Te tantsite ja laulate rahvariietuses ja kõik näevad, kui ilusad ja olulised te olete. Nukud sosistasid omavahel elavusega. Aga kas keegi tuleb vaatama? Küsis väike nukk rohelise seelikuga murelikult. Tuleb küll, ütles Cecilia kindlalt. Mina tegelen sellega.
Cecilia läks perenaise juurde ja sikutas ta varrukast. Perenaine vaatas alla. Cecilia, mis sul on? Cecilia vaatas talle otsa oma suurte mustade silmadega nii tõsiselt ja palutavalt, et perenaine mõistis kohe, nende kahel polnud saladusi. Perenaine kuulas ja noogutas. See on väga hea plaan, Cecilia, ütles ta suvalt, aga meil on vaja abi. Keegi peab sellest teada saama, keegi suur ja tähtis. Perenaine mõtles ja siis tuli tal idee. Proua Woltenmägi, ütles ta. Mops Cecilia ja perenaine kõndisid otse linna valitsuse. Cecilia sammus uhkelt, saba püsti, nina üleval, silmad säravad. Pärnus räägiti, et proua Woltenmägi on erakordne linnapea. Ta hoidis oma ukse alati avatuna kõigile külastajatele. Ta kuulas igaühe mured, olgu see suur või väike. Ja ta leidis alati lahenduse, nagu hea kapten, kes juhib laiva läbi tormikindla käega sadamasse. Proua Woltenmägi oli parasjagu laua taha pabereid vaatamas. Ta tõstis pilgu ja nägi Ceciliat ja perenaise. Tere tulemast, ütles ta soelt ja naeratades. Mis teid siia toob? Perenaine rääkis, Cecilia istus viisakalt ja vaatas proua Woltenmägile otsa oma suurte mustade silmadega. Linnapea kuulas tähelepanulikult ja ei katkestanud kordagi. Siis mõtles natuke, siis naeratas. See on suurepärane idee, ütles ta rõõmsalt. Pärnu vajab just selles sündmus. Me paneme reklaami igale poole, bussipeatuseste, ajalehtedesse, internetiski. Ta vaatas Ceciliale otse ja lisas. Mops, sa oled tõeline pärnakate sõber. Cecilia keeratas sabakest rahulolult. Proua Woltenmägi pidas sõna. Varsti ilmusid kuulutused igale poole, bussipeatustesse, akendesse, ajalehtedesse ja internetti. Suur rahvalik etendus Pärnu rannas. Eesti rahvariides nukud tantsivad ja laulavad. Kõik on oodatud. Ja inimesed tulid. Tuldi Viljandist ja Võrust, tuldi Otepäält, isegi Rootsis ja Pihkvast tulid turistid, kes olid kuulutuse näinud. Rand oli rahvast täis, lapsed istusid esireas ja vahtis suure põnevusega. Vanemad inimesed naeratavad ja sosistasid omavahel. Ja siis algas etendus. Nukud tantsisid ja laulasid rahvariietuses kiirevates seelikutes tikitud põlledega, ilusate peakattega. Nad olid nii ilusad ja rõõmsad, et vaatajad plaksutasid ja hõiskasid. Rahvas seas istus ka üks tuttav nägu, vana härra paksude prilliklaaside ja lahke naeratusega, kes jagas Ceciliaga keedetud suvi kõrvitses bussis. Tema kõrval istus ratastooliga proua, kes vaatas etendust säravate silmadega. Ta polnud ammu väljas käinud, täna aga naeratas ta nii soelt, et süda läks lahkeks. Kui ilus, sosistas ta vana härrale. Vana härra võtsis ta käe oma kätte vahele ja noogutas. Pärast etendust voolas rahvas suveniiripoe poole. Kõik tahtsis näha neid imelisi nukku päriselt, puudutada nende tikitud põlekesi ja kiirevaid selikuid. Poes oli nii palju rahvast, et järjekord ulatas tänavale välja. Poe omanik seisis ukse kõrval ja tal olid silmad märjad. Ta polnud ammu nii palju kliente näinud. Aitäh, sosistas ta vaikselt ja vaatas Cecilia poole. Cecilia keeratas sabakest.
Järgmisel päeval kutsus proua Woltenmägi kõik kokku väikesele pidulikule tseremooniale. Päike paistis, meri säras ja Pärnu vanalinn oli ilus nagu muinasjutus. Proua Woltenmägi astus sõile ette ja kummardus. Mopsid sõile, ütles ta pidulikult. Sa näitasid meile kõigile, et väike idee võib teha suuri asju. Sa päästsid ühe poe, tõid kokku inimesed Viljandist, Võõrust, Otepäält, Rootsis ja Pihkvast. Sa näitasid, et Eesti kultuur ja käsitöö on väärtuslik ja oluline. Selle eest saad sa Pärnu linna aumedali. Rahvas plaksutas, vana härra plaksutas kõigi väljamine, tema prauaga kõrva ratastoolis naeratades. Siit sõile istus uhkelt ja lasi medali kaela panna, siis vaatas ta perenaisele otsa. Perenaine naeratas tagasi. Teadsin küll, et sa seda suudad, sosistas ta. See sõile ohkas rahulolult. Pärnu meri säras, männid lõhnasid ja kuskil suveniiripoe aknal seisid nukud rahvariietuses ja naeratavad. Sellest päevast alates korraldas proua Woltenmägi iga aasta suvel Pärnu rannas suure rahvaliku etenduse. Iga kord tuldi Viljandis, Võrust, Otepäält, Rootsis ja Pihkvast. Ja iga aastaga tuli järjest rohkem rahvast. Tänavad olid elus, kohvikud täis. Suveniiripoed särasid, kõik väiksed ärid said edasi tegutseda. Pärnu linn õitses. Ja kõik teised. See kõik sai alguse ühest mustas mopsis, kellele saab loota. Pärnu suvi, must mops Sitsiilia nina püsti, lehvitab saba, sest Pärnu on nii lusti, liivarand ja männi metsa aroom. Suveniiripoes ootab nukkude koor. Mops Sitsiilia, Pärnu linna sõber. Mops Sitsiilia, Pärnu linna sõber. Kas teadsid, Pärnu on Eesti suve pealinn. Igal suvel tuleb sinna tuhanded külastajad üle kogu maailma. Pärnu rand on üle 4 kilomeetri pikk. See on üks pikemaid liivarandi Eestis. Pärnu linn on üle 700 aasta vana, see on üks Eesti vanimaid linnu. Pärnus asub Eesti üks kuulsamad spa-keskusi. Inimesed tulevad sinna puhkama ja tervist parandama. Eesti rahvariided on iga maakonna jaoks erinevad. Igal nuku suveniiripoes võib olla hoopis teistsugune kostüüm. Pärnu jõgi voolab läbi linna otse merre. Linnast saab paadiga sõida päris merele välja. Pärnu suvi, must mops Sitsiilia nina püsti, lehvitab saba, sest Pärnu on nii lusti, liivarand ja männi metsa aroom. Suveniiripoes ootab nukkude koor. Mops Sitsiilia, Pärnu linna sõber. Mops Sitsiilia, Pärnu linna sõber.